gede kepala jalan. Gede lah. Harah, dong Dewa Ratu Jaji Pengsrini, selat segara pintu. Liang hati deman kene toh, dadi anak bajang. Sedang bajang sumambongan kelijani toh. Jam kuda kada nenek maroman pesu ke kene. Aduh. Keni suba, dadi anak bajang. Harus bisa menjahit dong, harus bisa. Ngumah piring pang bisa mekenyang, mekejang. Bukan. Mekejang gaya pang harus bisa aja mak. Weh. Yang gitu tuh. Kan. Swastiastu. Ibu, aduh, Dewa Ratu. Ibu gubernur dia nih. Aduh, swastiastu ibu, ampura ibu nge, tiang di duar kancap-kancap bu. Cara belohan tiang di duar bu, dan uning dia, ibu wenda segera tiang bu, ampun tuni ibu. Oh wah bu, adi sangat kopi bu, ma ibu. Aduh, hingga matur sukses sama ibu, sampun boleh nonton, rainana mangkin ibu. Eleng ibu, sarang tiang bu. Eleng, aduh. Dekat sepedaan bu, tiang dicenik mana bu, di sangar kayon kan bu nge, aduh ibu, nu ingat ibu sarang tiang bu, eling ke belakangnya bu, lebih tiang mau honornya bu, aduh, kene sudah dadi nak bajang toh, dados pengayah, ngiring tas bos tiang nenek, aduh. Dua peseng nih, dua gong istri, dia lang-lang biru. Dua gong istri, dia lang-lang biru. Kayak angkat lak-lak nih, nyak aja pelung tuh. Saja nih gitu, ada nih kan begitu tuh. Menang jani di Puri Buana. Menang di Puri Buana Raja. Dia ada pengayah di sini, asisten nih. Gitu nyan. Yan mula aleh, juh beten budak kalau kejegek nih. Nu tiang lebih jegek. Ada tiang sing payu-payu. Mara medal kan agak aneh. Pih, onyan tuna-tuna micik manis. Tiang jak juh kalah saya. Aduh, kini baca kenyal saja nih kene. Lah bos baik makilit. Kengken kadang. Dijani konan bangun kengken kadang maksudnya tuh. Ngerti kadang nenek. Jadi pengayah kekena datang. Dok, coba gaib bang. Apa sih padanya mah? Menjajai tang subau. Udah kadang nenek bang. Jadi sih penang-penang. Apa? Ada. Wah, coba yun yang benar gaib kekena. Pangkengken ben. Nana. Padesnya aja nih. Asalnya saya pecik pedang-pedang nenek ya. Kaman nenek, kaman paling mola nenek di gumi dini. Saya panteng nak nenek. Yan dong lah ini, Nogong istri. Bang, Tihang. Kengken, kabibel bungut prajani. Don, Kengken. Don, Niki Kengken. Liman tiang. Limannya gede-gede. Nge. Juliu nyi ngamah ini dong. Kenta ini potong nih. Nya adong gobo kata jegek ngajak potong nih. Punapi potong. Wah, coba jegek potong nih serpes deh. Potong tiang jelek kan dan? Pengkasang ben giges. Banyak langsing menarik. Nen malu, jantos tumun. Aluh carane. Tiang nen nikah ngatu. Panglangsing, banyak adong nih gobo nih nyetetek nih jegek nih. Jantos tumun. Be dong cang kedat tengi ratu. Mimi ratu.
Dagang Bro, Ibu. Niki pun batin bangkiang tiang Bu. Komang Ibu niki. Niki komang Ibu nih, sarang Ibu syuting dumun ring sanggar kayon, kene daden Ibu. Padahal ampun becek tiang madu aso niki. Kencan maksudnya nih. Purnama nuju tilam mesti kajang renetan. Kene lekane Bu kudian tiang Bu. Ini tak bangkiang tiang mangkin urung ke tiang. Polon ni ratu. Jakan telung kilo, pedang kilo lah bano. Maksud nih? Nasi dingin naibi ben pantat ben kilo. Weh. Saja nih. Kene saya kene foto angi Dua mana? gong istri ya. Man, Cinga na tiang na natung kasang kakane. Man. Tiang kudang tiban dini dados pengaya. ulengi tengah basang bengayah ini mana? Hah? Uleng tengah basahnya tiang dini bengaya dua gong istri ujang sing tegah-tegah. Benyi nyuang tegak-tegak nih. Jangan ngenep-ngenep bang. Ada nya kan dan. Betara awak tadi nak bajang. Apik ngibo metingkah melaksano. Oh kentan. Bogobo bojegek ke kene ratu betara. Wanita itu tidak hanya sebagai pembantu, dia juga harus bisa menjadi pemburu. Pemburu kengke maksudnya? Pemburu ilmu, pemburu nafkah, pemburu skill, pemburu titel. Oke, entar kadang dia nak pemburu bangkong Kadang kok dia alasan. apa? Kadang dia nak pemburu bangkong kok alasan. Pemburu bangkong. Itu harus perlu ditingkatkan pengacara ibu. Melengah saja nih. Ibu niki drama anak sampai jam kudus kali niki melebos. Ibu ampun budahnya melebos nih. Nih, Bo. Kengkeng. Perlu ngelah skill pang tadi angon bekal. Pan tadi yang on bakal? Jak Seluere? kecemang. Penampilan malu harus celing. Harus sling. Glowing. Glowing. Nyi ngeranang muan cangke kene. Adik kenton. Boren. Pelan-pelan. Kamu jap ke toko supermarket. Meli pupur sari ayu. Weh. Di tu tiang dunia deloannya di lampu merah belok kiri itu. Man. Bom misi sari. Apa sari kadangnya sari ayu tau? Mana pi? Sari rapat beliangi cang. Aduh. Lemah lengah kadangnya patut atau sari ayu jak sari rapat. Yang penting kan misi sari. Lem. Nabi. Sari ayu. Sari ayu. Kumpulan sari-sari membuat diri pan cantik dan ayu. Oh yang sari rapat? Kumpulan sari-sari membuat diri banyak 4. Oh jadi pengstrining selat segera pitu. Oh harum. Polone diketok-ketok. Saja. Tangga toleh petruek sebenar malu baca. Cengken pang cengken bin. Harus bener-bener sari ayu baca malu naik. Ben sada expired nih buat 2015 dia Wih. cang. Ini tuh kene wancang cara tuke kurap tadi nih. Tuke kurap, sen tuke kurap. Apa? Tuke cabang. Saja. Adik kene bisa potong nana apa ge resep nih ke kene. Nih bo resep melong nih bengeranang. Cengken api nih ke resepnya Ijiana ibu gubernur na Lemon tea. Ah. Lemon tea. Ah. Tawangi dah. Alamat deh. Ada lemon tea. Mana pi? Lemon tea. Oh, napi dong. Lemon. Lemon. Jeruk. Jeruk. Tea. Tea. Teh. Teh. Lemon tea. Lemon tea. Teh rasa jeruk nipis. Ah. Setiap hari minum teh rasa jeruk nipis. Cengken dong. Kene pada dene. Ah, cengken dong. Berubah. Napi berubah. Jeruk nipis-nipis. Mana tuh? Cang nebal-nebal lah. Wah. Dewa Ratu. Mungkin karena kulitnya kata mah. Gitu. Melengis, terkukut jang melengis. Cengken Gusti Ayu asal bawa keplong dadarang pejak buto sareng silap meng buto. Engken silap meng buto. Ya apa sing renguang. Tetet pato ke jawab penyi bang makanan seulahnya mesti. Mana besado tuh? Bang matur kan ibu. Oh sampun. Kat yang nak tan purun maturnya bu nikir kebetulan sangar duwe ring sayan boleh tampil mangkin. Cengken maksudnya misi orang ke kedo adi. Orang benar-benar daripada mengkap-mengkap kengkeng sih. Boleh ditiang rangkul teman-teman gitu. Benyang ditiang matur yang malih. Cengken maksudnya tuh. Nah, sakit ada gaya. Pokoknya Promosi di ini. ya harus PKB itu tempatnya promosi. Promosi. Jadi dong orang dong ada nawak bisa, jago orang bisa pangada nak alih. Kengkeng. Hubungi. Cekan dor mai. Ya dia enggak nih. Pangsekan deh pangsing selesai ngoreng samalnya sama TikTok. Mah baju masih sama TikTok. Weh. Man, Dagong istri tanuning. engken. Zaman jadi zaman milenial. Maksud Sampun maju. Di HP jadi nak gumi-gumi TikTok jadi. Jadi? Nang jan take nang ibu gemerur sing jeng lah TikTok ragane.
Mau 2.000? Bodan ngai kan bungut ki geboh. Yen jajo geboh long, mungut geboh longan bata kena muni. Sira uning yan bunge, anak dan uning, biasane kento. Jangan metakon man mumpung gitu. Ideng kaririani kan dia kaririani. Iya, dia nasi saing TikTok. Dengan media gamelan Bali bisa nggak bikin TikTok? Oh, gitu. Kalau pang positif. Oh, pang positif. Man jadi dua gong istri mau potong dua gong istri ngidang sama TikTok ang. Nah, Kejang ngeliling dua gong istri ke depan. Sombong kan coba malu. Oh, coba. Nai kan Khadijah nih tuh. Mata nut kan bisa nggak sih? Iki penabo icen dua gong istri tia kene gamalong TikTok kene potong ne belentak engkau kene. Ratu aja potong jangan ubah abet nih. Ya ketunyal nasenya. Dia lagi tunyal. Marah buat tunyal can nasnya. Sirau. Bukan belah batohnya tunyal ada gitu. Dua gong istri. Acacang man kamu jagongnya bonen. Baik. Nyanyi. Dari sang atuh. Baik. Bayu bener. Cengcan nih. Kenapa aja gede? Oh. Asal murah teh kumah. Kene boren ya. Asal ngene rayo no dene jena kacang-kacang na plon baketang. Men punapa? Oh nya, atuh kadang ngale vegetarian ketangi jang. Men kacang bangi jang. Men yen kacang teh vegetarian. Vegetarian bakalan nento teh sing tadi bang kacang. Oh, kentah. Ngen sing ketan ben mani ya beceleng bang di atunge. Duh, anu kolesterol tinggi. Oh, kolesterol tinggi kentah. Kamu harus bisa mawas diri. Mawas diri. Dalam masa pandemi kini, baik dari segi makanan, bergaul, melalui berinteraksi, baik dengan lingkungan, harus waspada. Dong awang-awang, waspada pangkengken. Hati-hati. Protokol kesehatan tetap jalan. Tetap jalan. Nah, mailu. Punapi. Paman Agung kadang nak subok kudang tiban kadang dari delek sani itu di Puri Mudrasari. Kalau ngaleh selah pangidang aja yang ngatap menggelang aja beli itu di Mudrasari. Man, kayak jani sing ada kabar apa? Man sane mangken punapi ya? Apa yang mah agak itu? Beh. Mayat asing. Oh, ngechat sing nelpon sing coba pikir dah. Yen pica apa pejak meli abang lah pica ya. Nak kal punapi kan dua gong istri riko. Nih bos yang ngerti saya. Ya kal payu saya nganten apa sing nih. Beh, yen kene undo Sina Gusti Ayu dua gong istri sing kangwang. Sing kangwang. Sing kangwang. Ane kene sing kangwang. Sing kangwang. Berugi. Nah, kalau teka ge yang nyen pangkaruan bakatna mun nyentanyen. Weh, mas sebang maju, jengis, melang jape nyuah nasi kumrang mengamreng kan? Namun laki itu yang ada di pate panggemrong kita nasi. Kengken. Dua gong. Kengken.
Mula harus gitu Pati Agung. Wah, Ngerielin si tiang lunas pengampura doa Agung. Nena lu, kengken nih paman. Dari jaksa asa paman tangkil ngideh peleh. Nuna sampura apa peleh pamane? Nirgawe di tiang lunas bekal lunas catur yang Joko Dewa. Oh, bakna ba ngerasa? Man? Daging nih. Arsan Joko Dewa mangde sida menjangkap kelawan Agung Riko nenten sida haduk di tiang doa Agung. nih. Saja ngenen mutu. Kalau alasi sing tawang nen. Engken dong. Sing sida gelang menjangkapan kelawan beli di Murdasari kata. Iya namonto teh mangan bibeh pamane. Satru kudang satru bakalaban paman. Batak ngelenyokan ya monto sing kena ban paman. Iya ninek masah bawa sendong sampun. Titiang sampun mengusaha ngerumrum ini kadi biang itu nenten sida untuk titiang wakop. Deh, yang kena unduk ke pocok. Pertamina kan dah dua bangla. Bisa bose. Malis Ini ini. kutose. Ini tuh bantot-bantot. Apa kuangan, Ben? Nila 6 banjang. Oh? Oh, Mau nih teh beres dua gong istren tiangnya. amonto kan gaya sing pragat ban ini ya. Oh. Kemauan sapu niki wakop. Ledang Joko Dewa. Sani mangkin pacang mau sako titiang. Mutlas-las titiang mangkin rewinanya dua kok. Kenapa mana? Kok kengken nih? Ijan yaji mangkin tedonang dua kok. Pican Yaji. Kawisesan jarang guyang pulet ngapulilitan kawan tungtung tangis ini kemodaran mangkin dua kok. Paman gini nawang tuh. Titiang sampun ngamal ring puri dua kok. Merpudiang tuh. Mangkin Joko Dewa ring puri jagi arsen titiang dua kok. Apa ya semua? Payu. Meriki na dumun pirang ras tiang dumun Engken. Mangkin nih. Men atuh sing kangwang. Man, Ado jalan nih jadi ben abesek. engken tuh. Jek miang wang. Nih tuh. Kengken jajarane. Cepan cek. Pulat yang kulitan. Paman, Nika sampun pelas winayan titiang dua kok. ingat paman ingat. Ken gue anak elingsir. Gimana sapu niki? Man, Sejeroning Joko Dewa ngemargiang gegemot punika Hah? sapu napi jantok. Sejeroning membawasan sarang ide aku mangde kenyang gamal tangan ide nih. oh paman mau salawang. Ingat. Beres CGT. Nih kayak itu. Kan paman neng ngaleng. Ingat. Surat-surat. Lebih.